phunukgana boto naithokjakha. Nana naigadi. Iko nini bag. To naithoka naigadi. To naithoka naigadi twiwi. Khumbo kisa rwjak. Omono chukna di. Na, aswk damni rok ta hwn paikha. Hai, omono tikinai ta. Hai, waisa paikha, paikha, nwng tai bwswk paina sa, nwng sai se wngkha. Kaisa bag se twiyo. Ta, de, de, de. Ba, kwchang jak? Tamo hwnkhe, tamo kuya sa. Suamo bo boyo, chakri khainai rok. Nwng bo chakri ni khai hwnwi mansuk di. Nwng bo chakri khlai tong bla. Di ro. Nwng, oi to ma, rang da hekla khak khak, bere khlai nang kha. O hagi nang kha ta. Nwng hai khakla? Haino phrang rwdi. Nasi nang kha. Nang, nang, nang khe bo haino. Iko khuluk di, o mai khuluk gwi. Wngkha nai di, bisingo. O ma bisingo. Bisingo kagos rok se khuluk de. Kwbangma kwbangma kha. Kagos rok abono ma khibini khe. 300. 15 taka kom 300 na. Nwng rang rwna nangya obo swng rwkha ta nono bosor kwtal ni to. Ang ma rang phirokna hi tongo. Ehe. Bosor kwtal nono pai rwkha ta. Tikra gede obo khe bini paimani. 295. O, 5 taka kom, 300 si. O ma rang bang bwla. Kunu wngya. Bobo. Obo. 5 taka kom 300. Hajar o chwrai rokni hai rw phainai mankhe datin kiching nai. Buduk bo chikon tete saboni. Kiching khabo kiching kha tamo o lakh sara hinwi paithak di. Nwng tobo no mai bai rwkha ta. Dam, dam ta. Ang bo twi kaisa ma paisinai. Gono no bo, no bo kaisa bai rw phainai taisa boro. Khoiri bo tongo, kosom bo tongo. Ang o ko khachi phalma chikon chikon rok se pai di hinwi hwnmale no na se kwbangma pai o. Ang chikon sara se rok ni hidi. O omo phalai jaga kwbangma sa. Lok suko bukulap to barlang di ang khe tar mane obo bwlai satta hwnkhe bai amchai jasi do kisa je saimanai rok comment o khai sala. Tamo obo satta bwlai hinkhe bartiya phu iko tola hinkhe pasta bwlai obo to barjak no barkha obo red colour ni jang khamo yellow se yellow colour ni. Hinkhe obo khe kwtal pai tongmani hinkhe obo khe pasta bwlai phu. Hinkhe obo khe baro hai ta saimanliya ta. Ana bini bag kwtal manwi nai khusi wngjak, iko bag mang swnai tong sio bo. Rang bo dai ta makha, khati rok bo dai ta makha. Kunu wngya na naithokjak kha sari na. Naithok phano. Ta. Kunu wngya. Bosor kwtal ni gift nini. Bujikha? Ang o ani chikon sarok, apple rok se painani hinwi. Nong nong rok to bui chakiri khlai se ba. Kunu wngya, thasa khala. Mwchangya khuya. Naithoka. Kunu wngya. Sikla bo twiyo, bwrwi bo twiyo. Borok boyosko bo twiyo. Jotono twiyo. Chikon sa hwnkhe belai chikon wngo. Mai chalainai, chini wngkha tamo sanai dining yang nogo twi twi haikha, iko kaisa bai hai wng tongkha. Ayang kisa change khaikha, kolomani bagwi nai. Hwnkhe chwng tabuk nogo dining tukha. Oro mai chalai sinai, mai chana mui hinkha khe. Iko miyani tok bukur mui. Moseng keluwa, obo khe sejna bwthai bai thaipung ganthiya, aondro. Thoka? Thoka? Aondro thoka. Bo mai chabai, rest khai thangphinai. Ang khe twi tukuliya, sari bo tukunai, current kwrwi sini yango. Hwnkhe sari bo bai sini no tukusinai ta, abo tukuya mai chaya gana. Wow, mui kwma se bwsa. Ang khe bwsle ang thokjaya. Ang obo se thokjak bisi. Nara, nara. Chwng phungo ang phungo chalaio. Oh, abo phungo chai tong. Nani don kisa. Nang no, ang le. Nai, nai. Thokla sa, tebong andro. Takal chajaya kho, tebong andro. Hwnkhe mai chabai pai norok bai malai siwan. Kwkhwi kheno hari ko, bo thuna bagwi se yango janala off khai di hinwi sao bo. Thu tong. Kok chorai. Thui. Nana, mui do thoka, aondro. Oh, nana khe mai chai tongo. Yango change khai swlai kha. Kaisa bisna twi hikoro. Sofa rok, dikhe twi hikha. Yang khe oro chuki no twlang thangkha ta. Oro age chuki tongmani o abo. Hingke ayang o twlang thangkha. Nok rok makhano ligi lagai wng tongkha. Sap ma khainai. Current bo kwrwi hinkhe ba haino tungphla ma se kul kwrwi boroni samung khainani. Hinkhe haino tonglaio chwng. Thangkha, tata ani bayap song. Bini tata songno bayap song khai bagwi. Bini bayap songno tata khai bo. Mama sorok phaimani chips sokjagwi chamani. Mam koto Supriyan bini dai. Mami, mami koto. Amar bini dai koto ta. Sarik kaham no jotono ani bayap songno. Hingkai iko nogo sok paikha. Hingke nogo sok pai hinai mama koto songbo phaijak. O ma, ani khum rok haino thwina nai tongmaikha. Aswk satung tungkha nahari. Thwina nai tongmaikha. Moso buphang. O, thwng thwikha. Tamo ama tini phungo twi riliya ta sido. Uff, tamo hai se wngsio. Twi lui rwgana tabuk. Chakhumra bo thwina naima hai se wng tong sio. Aswk tungmani tomato rok bo, o ma. Kisi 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 hai, obono tamo ha ran khano. O mayo, tomato aswk bwthai kwbangma se. Thwina nai tongmaikha. Ama bo samung pailiyani bagwi twi rok rwi maliya na. Aboni bagwino tini phungo twi rok rwjakliya na ta. Bobo samung rok pailailiya na. Hingke ba tungma khe buino bo solliya hingke ba thwina naima hai rok se wng tongmaisio. Aswk moso thai tongmani thwina nai tongkha, tomato rok bo ses. Obo tai basi no basiya. Phungo simi luna nango, satung ya diba dibro. Sedi rwkha auto bo, hinkhe oro bo omo ni sibon kaham tongmani to obo ase top kwlai nosto wng thangkha. Twi lugana tabuk kisa ama bo samung pailani twi rok se lui manliya bo saka o tei se lujakya thwi tongbaikha haino buphang rok. Mama kotor song thana naikha. Mama kotor dai hai wng tongo. Dai chwrai o sindo dai berai phai phuru amani bini babu bo hai wng tong ta. Hinkhe mama kotor tabuk nukha hinkhe dai no nungma hai ma tong. Hai da? Mama kotor dai haiya da? Dai hinkhe tei kisa sak mwkhang tamjani hai phunukgana ang nokno ani viewers rokno phunuknai ani nana bai mane nana no to nukha na norok hinkhe dai no to nukya na dai ni photo tongo ang phunukgana nokno olo. Kunu wngya. 300 taka rok ba ang ba manwi rok paiya da. Hinkhe nono pai rwkha ta. Ama hamjakmani yang ang nwngnai kha ama se nana hing tongkha nala. Tongo tei kaisa kwbangma se omo hai bag bazar o bwswk nainai kwchak khoiri bo tongo. Hinkhe obo khe kosom kosom hinkhe jekunu colour boyos mane han twi mano ta bui chwrai bura burchwk jotono twi mano haida kwchak rok khe to mwchangya hinwi bwle. Magra wngjak nangya. Ani tamjani bokhorok mihima hai wng tongkha. Hwnkhe pressure check khainai bokhorok mihimani ekdom bari tongo. 105 by 71. Hingke obo to machine ni bwla komai rwna nango. Oboni se low phano se agi rogo mane tongmano ta. Tini khe tamo bo aswk bo low bo ya bwla. Mane low no tobo agi jeswk no 65. 65 rok no tini 66. Hingke to saka rogo teibo kom rok wngo, hingke tamo aswk hingke saimaliya. Pressure abono pun bubuk rok chakhe hamono. Hingke sob somoi bo manthokya, gaboji rogo thang nango to. Hingke thangnai kwrwi ta, hingke abagwi chajakya. Low pressure kaisa problem bokhorok hwnmani. Bwrwi phano komya hana nono nana. Bo bini bag no bar bar twi nai. Tabuk se o price tag rok swkagwi rwo ang. Swkagwi. Bwswk rang tongnai khe nana do. Bwswk rang tongnai khe de. Nini joto rang rok oro direct phaidi. Oh, bithi se gari jate ro. 40 taka se matro tongo. Ang ba healthy no bwle sori ba. Tamo se low pressure ang chama bo kaham no cha bwla. Ani pressure le low hwnkha hinkhe tabuk ujun nai nai gwnang. Wngkha bokhorok khe mihimo hwnkha hinkhe ang ujun suna hinwi phaikha oro. Hinkhe ujun sui nai gana low pressure hinkhe ba tamo 00 ang tabuk sui nai gana. 50 kg 500 ta, 50 kg 500 gram hwnkha hinkhe ang age 49 tongmani hinkhe tabuk 50.5 hinkhe ang tai 1.5 kg barikha. Hinkhe tule bari o, ujun le bari o. Pressure khe tamo low wng, blood pressure khe tamo low wng. Abono aram nangliya. Tei chakhe tei phungano.